Halo teman-teman, apakah suara voice note WhatsApp kalian terganggu dengan suara seperti ini? Kalau benar iya, kalian tidak perlu khawatir lagi, karena saya akan membagikan cara mengatasinya dengan mudah dan cepat. Oke, langsung saja check it out. Oh iya, sebelumnya, jadi di video kali ini saya menggunakan HP Xiaomi ya. Jadi, langkah pertama, kalian langsung saja buka HP kalian. Lalu kemudian tekan dan tahan aplikasi WhatsApp kalian seperti ini dan tekan info APL. Nah, setelah masuk ke info APL, kalian tekan notifikasi dan kalian scroll ke bawah, lalu tekan ke pemutaran media. Dan terakhir, kalian tinggal nonaktifkan tampil notifikasi seperti ini. Dan jangan menaktifkan notifikasi mengambangnya. Oke, sekarang kita cek apakah VN kita sudah tidak ada gangguan lagi. Oh ya, tidak apa-apa. Yap, sudah kembali normal ya teman-teman. Nah, gimana? Simple kan? Kalau kalian suka dengan video ini, klik tombol like. Kalau tidak suka, silahkan klik tombol dislike di bawah. Dan bila ada pertanyaan, silahkan komentar di bawah. Oke.